Чурапчы улууһун Мындаҕаайы кооперативыгар 80 төбө племенной сүөһүнү аҕаллылар. Бу хороҕор муостаахтар үүт продукциятын элбэтэргэ төһүү күүс буолуохтара диэн тустаах үлэһиттэр эрэннэрэллэр. Анна Семенова салҕыыр. Чурапчы улууһун биир улахан кооператива Мындаҕаайы СХПК кэлиҥҥи сылларга үлэтэ-хамнаһа далааһыннанан, араас программаларга кыттан сүөһүтүн ахсаана элбээн, материальнай-техническэй базата тупсан, үлэ-хамнас тэтимнээхтик барар. Билиҥҥи баар 414 төбөттөн быйылгы кыстыкка 380 төбө хороҕор муостаах киириэҕэ. Манна үс ыанньыксыт 320 тонна үүтү быйылгы сылга туттарар былааннаахтар. Биир ыһыҥҥа бу аҕыстыы киилэ, 16, 16-нан биирдэ гынан таххар. Билигин тоҕуһан чанах ыанар. Оннаалары уолбуттара төрүүллэригэр онно күҥҥэ үһүсчэкэни үүт. Кооперативка боруоданы тупсарыыга туһулаан бу күннэргэ Красноярскай кыраай Канскай оройуонуттан 80 төбө племенной ыанар ынахтары тиэйэн аҕаллылар. Мындаҕайы кооператив быйыл Минсельхоз программатыгар кыттан баҕуһан сүөһүнү, племенной сүөһүнү атылаһан аҕаллылар. Онтуойдара айаннаан кэллилэр. Ол иһин биһи дьэ холобур быйыл боруода сүөһүнү иитиигэ, продукцияны элбэтиигэ, бу хаһаайыстыбаҕа улахан көмө буолуо диэн эрэллээхпит. Ынахтар алта күннээх түүн устата барбыт уһун айаны тулуйан, олохтоох сирдэрин киэһэ хараҥаҕа этэҥҥэ буллулар. Сүөһүлэр туруктара үчүгэй, этэҥҥэ айаннаан кэлбиттэр. Биир улахан мөлтөөһүн, эчэйиин суох. Киирдэ кэлээт, үчүгэйдик аһаан хаалаатылар. Уонна бу быйыттан хаалаан уже төрөөбүтүнэн хаалыахтаахтар. До декабря массовай төрөөн бүтүөхтээхтэр. Боруодан ахтар саҥа сиргэ этэҥҥэ адаптацияларын баран, төрөөн-ууһаан, кэлэр сылга үрүҥ илгэни үрүлүтэргэ төһүү күүс буолуохтара диэн үлэһиттэр эрэнэллэр. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы, Мындаҕаайы.